Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, banɛ lɛr liŋ kä Nuer Online TV kɛ kui̱ri kɛ mɛn ci tuɔk rɛy wec kä Gambela. Ɛ riɛk mɛ tuɔk kɛ cäŋ kä 9 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ gan Nuɛri mi ci rɔɔdɛ ŋap kä Gambela University. Kiɛ duel gɔ̱r kä mɛn di̱t ni jɛ rɛy wec kä Gambela. Kɛ cäŋ ɛ 9 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ agɔaa. Duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn cɛ rɔ la̱t kɛ jɛ kiɛ ŋu mi cɛ rɔ la̱t banɛ jɛ cu liŋ kɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛ kɛn kɔn rɛy lɛr kä mɛ banɛ liŋ ɛ kɛ tin kɔn ɛ tuɔk rɛy wec kä Gambela. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Nɛy tin kɔn in kuec kɛ Nuer Online TV. Kä go̱o̱rɛ jɛ bä ɛn ɣöö di yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV kɛ ɣöö deri subscribe. Kä bi deri notification bell deri jɛ tuany bä kɛ ɣöö deri lär tin kɔn tin ba nöŋ kɛ kä Nuer Online TV dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kiɛ kä nɛy tin kɔn tin nhɔkä jɛn ɣöö dee kɛn lɛr ya liŋ kɛ thok nɛy tin naath. Ɛn lɛr ban liŋɛ, gan Nuɛri mi ci rɔɔdɛ ŋap kä Gambela University, ɛ jɛn banɛ liŋ ɣɔni. Thur nɛmɛ, ɛ jɛn thur mɛn daanɛ ci rɔɔdɛ ŋap thi̱n. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl inɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat inɛnɛ, ca lat in ɣöö tëëkɛ gan Nuɛri mi ci rɔɔdɛ ŋap rɛy wec kä Gambela duel gɔ̱r kä mɛn di̱t kiɛ Gambela University. Ɛn gan Nuɛri nɔmɔ tëëkɛ run ti cɔp kɛ 20 ɛ wä nhiam. Dɔ̱ŋ run kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ kuɛ dɔ̱ŋ dee a te 19 kiɛ 18 duŋni ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö dee a te kɛ run ti 20 ala run dɛp kädɛ. Ci gat dhol ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ ŋap. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ŋap ɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ thilɛ ram mi ŋäcɛ. Wa ji̱kni jɛ nhial kä jiath mi ti Dɛr University, kä cɛ kɔt, cɛ ŋuäkdɛ cɛ jɛ yiɛn kɛ rɔk, cu rɔɔdɛ cu pal pɛn, ɛ jɛn dan ɛn ŋa̱a̱p rɔɔdɛ kɛ jɛ kiɛ jɛn dan li̱w kɛ jɛ. Ɛn gan Nuɛr nɔmɔ, ciɛ gɔ̱r rɛy duel gɔ̱r kä kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Cɛ gɔ̱r kä Gambela University, dɔ̱ŋ derɛ gɔ̱r kä primary kiɛ secondary, duŋni ɣöö jɛn cɛ gɔ̱r kä university, kiɛ Gambela University. Duŋni ɣöö jɛn ca lat ɣöö derɛ a lät kä gaat Nuɛr tin kɔn ti la lät kä university kiɛ nɛy tin kɔn tin cual kɛ stickers. Nɛy tin kɔn tin la ciööt student tin kɔn tin mi̱th kɛ kuan kiɛ gaat tin kɔn lät gua̱a̱k kuan kiɛ gaat tin kɔn lät rɛy kal, wa guic kɛ jɛn ɣöö ɛ ram kɛl mi lät thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Jɛn ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thur gua̱a̱th ɛmɛ jɛn cɛ kɔt cɛ wä ni nhial. Mi cɛ wä nhial ɔ, cu rɔɔdɛ cu ŋa̱p ɛn wi̱ni kä cu rɔɔdɛ cu pal pɛn. Ɛ jɛn thur mi naan ɛn ca share kä Facebook kiɛ kä social media nɛmɛ kä Gambela University. Mɛn dee kɔn kulɛ thiec ɛn nɛmɛ, ɛn thur nɛmɛ di yɛn nɛn, duel ti kɛ kɛn duel Gambela University. A lɔ nyuth jɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ kɔt kɛ wäär cɛ rɔɔdɛ wä ŋa̱p nhial. Mi dee kulɛ thiec, ala ji̱ security tekeni nɛy tin kɔn tin gaŋ kɛ university, Gambela University. Kɔ mi ci cuɛr cɛ ben, dɔ̱ŋ dee jɛ mal thiec, nɛy ti kɔn la diecni tin lɛ thi̱n, dee jiök ni ɣöö ŋu mi lɛɛli mɔ, di nɛy ti ŋuan dee kɛn a ŋa̱c, kiɛ dee jɛ cu joc bɔ kɛn. Ko dɔ̱ŋ dee gat kiɛ dho̱o̱l Nuɛri dee wä kɔt rɛy Gambela University kä bɛ rɔɔdɛ wä ŋa̱p gua̱a̱th mi gaŋ kɛ kɛ security mi di̱i̱t. Ɛn ɛmɛ bɛ ŋot ɛ gɛy na duɔ̱ɔ̱p dan wä gat ɛmɔ wä li̱w kɛ jɛ nhial gua̱a̱th ɛmɔni. Ko ca ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ ŋa̱p kä kuac kä mi dan ɛn ŋa̱p rɔɔdɛ kɛ jɛ. A jɛ lɛ dan ca lat ɛn ɛmɔ. Ji̱ security kiɛn iti kɔn ɛ te kä Gambela University. Thilɛ mi ci kɛn lat kɛ kui̱dɛ. Thilɛ mi ca lat ɛn ɣöö i̱ ŋa̱p rɔɔdɛ kɛ kui̱ nɛmɛ kä ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ kä thur ɛ ca thur ɛmɔ ca jɛ ka̱n, kä cua nɛn jɛ ɛn ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ ŋa̱p. Ci gat ɛmɔ ci yiëëdɛ jiɛɛn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca ŋäc ɛ gɔaa. Duŋni ɣöö kɛn iti kɔn te ruac lat kɛ jɛ ɣöö jɛn dɔ̱ŋ dee ra drug kɛ ŋäc kɔn ɛ gaat tin la ŋuɛ̈ni. Cik ruac ɛn la̱th kä taap kɛnɛ kɔaŋ te dɔ̱ŋ bi ŋi̱thkɛn bi kɛn kɛ yar. Nɔmɔ bä guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ra kɛl. Mɛn kulɛ la thiec ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn Gambela University ti ji̱ security kä tëk thi̱n. Ni dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi tëëkɛ ram ci ben. Kɛ ɣöö mi ci kɛn gaŋ rɛy kal dɔ̱ŋ dee ram mi jiäk dee ben dee rɛ kɛ moc kɛ riɛk bä kɛn dee nyin kɔn ti rɛy Gambela University dee ra thiec kɛl bɔn ɛmɔni. Ko ɛŋu mi ci tuɔɔk kä gat tɔɔt ɛmɛ. Ɛn gat tɔɔt ɛmɛ na̱kɛ ni jɛ tet kiɛ ŋa̱p ɛn rɔɔdɛ la thuɔ̱k. Kä mi ŋa̱p ɛn rɔɔdɛ ɛŋu mi ŋäpɛ rɔɔdɛ. Ɛ dee rɔɔdɛ ŋa̱p ni rɛy nɛ naath kä ca jɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ ŋa̱p. Kɛn gua̱th dan ŋa̱p rɔɔdɛ thi̱n ɛ gua̱th mi la di̱i̱t ni a jäl thi̱n wal ci kɛn jäl thi̱n. Nɛmɛ ɛ kɛl mi gɛy naan tämɛ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ duŋni ɣöö mi lat kɛ ca guic ɛn ɣöö jɛn i̱ dɔ̱ŋ cɛ math kɛ tramadol kiɛ cɛ math kɛ taap ti di̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p naan lat jɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö ci raan ci rɔɔdɛ dee ŋa̱p baaŋ ɛ kuac kɛ mɛn dan ŋa̱p rɔɔdɛ kɛ jɛ. Jɛn thilɛ mi ca lat kɛ kui̱ mäthnikɛ tin kɔn ti la kɛn ɛ jäl kɛɛl. Dɔ̱ŋ dee mäthnikɛ dee kɛ lɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee gar ɛmɛ dee rɔɔdɛ ŋa̱p kɛ jɛ. Kiɛ mɛn dee li̱w kɛ jɛ bɛ rɔɔdɛ ŋa̱p kä Gambela University rɛy jɛ mi. Dɔ̱ŋ dee kɛ na jiök ɛn ɣöö ɛn gat ɛmɛ Cu jɛ kɛnɛ mɛnɛ kɛ kui̱c ɛmɛ, kɛ kui̱c ɛmɔ jɛ näk kɛ rɔɔdɛ mɔnɛ duuni ɣöö kuac kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn li̱w kɛ jɛ. Kä gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th mi gaŋkɛ ɛ diecni kä Gambela University rɛy wi̱c kä Gambela. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ lia̱a̱ gat kä da̱a̱n ɛmɛ gat Nuɛr nɛmɛ mi kuec kɛ mɛn da̱a̱n näk ɛmɔ kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ŋa̱p rɔɔdɛ jɛ. Duŋni ɣöö mi go̱o̱r kɛ jɛ lo̱ŋ ko̱o̱dɛ duɔ̱ɔ̱pdan ŋa̱p rɔɔdɛ jɛ, dee jɛ thiec kä ni di kɔn la ciɛ mani. Gua̱a̱th ɛmɛ ciötdɛ ka̱n ɛ lat, kä ka̱n gua̱a̱dan mɛn kiɛ gua̱a̱th cieŋädɛ ka̱n lat. Kä ka̱n ni di kɔn la mɛn ni kɛ bä ka̱n kä lat. Duŋni ɣöö ca ka̱m ni jɛ piny gua̱a̱thdan ci yiëëdɛ cɛ jiɛn thi̱n, kä ca lat ɣöö cɛ rɔɔdɛ ŋa̱p kɛ run waŋ kɛ cäŋ kä 9 kä pay 10, kä pay 4, cäŋ 9 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛnɛmɛ kɛ kui̱ gat kä Nuɛri mɛn da̱a̱n ci rɔɔdɛ ŋa̱p rɛy wi̱c kä Gambela University, ɛ jɛn ɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nyuakä kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Tëk cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä Gambela kiɛ go̱o̱r ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rialikä kɛ jɛ, mi dee tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn dee kɛ guic kɛ jɛ, kumɛ mɛn te rɛy wi̱c kä Gambela. Ɛ jɛn da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nyuakä kɛ naath in kɔ̱kiɛn kiɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn, bi kɛ cua mal a liŋ kɛ gua̱a̱th da̱a̱n pay kɛ bɛ rɛc kɛ jɛ. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ, bia tekɛ mal, bye bye.